Car ciöt ti̱i̱ŋni nɛɛni kɛ. Ciöt ti̱i̱ni kɛ ciöt nɛɛni dee diaal kɔn ɛn kä Abiɛmnɔm tämɛ. Wäkɛ ni kä 200 kiɛ kut da̱ŋ rɛw te te wäl diɔ̱k. Kä guɛc statement mɛni mɛ ya lath. Ɛmɛ yɔal ɛ wä din Juba. Ŋän thiëëri mi ku thiëëŋ ŋän dämɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö pua̱nykiɛn nɛn dee kɔn dee ca nä ca kɛ thur. Wä mäni kɔa̱a̱ di̱t dee danɛ ca kɛ tɛt thi̱n mi kual cɔl ɛ wul cɔl kɛn mɔ mass grave dämɛ. Lakin kä kɔn thi kɔn mass grave ma thi̱n. Nɛy te ya nä kä Nasir. Nɛy te ya nä Lɔkä. Nɛy te ya nä dhɔr yal ɛ Pangak. Thil kɛ mass grave ma thi̱n dämɛ kä kɔn. Lakin nɛnɛ mëë ya tuɔɔk kä Abiɛmnɔm tɛkɛ mass grave ya kɛ kuɔny guäth kɛl in diaal. Kä pua̱ny in diaal yakɛ rol, yakɛ rol, yakɛ rol guäth kɛl yakɛ thur. Bä kɔn ku thiec in dämɛ gaarɛ. Jɛn nɛnɛ a lär kɛnɛ. Guɛc jɛ yɛr mɛ a dɔ̱ɔ̱r ɛn kä kɛ walɛ pɛl. Kä ŋä nɛɛnɛ jɛ pɛl. Lakin kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath te guɛc jɛ kɛnɛ dɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu? Ɛ ɣöö tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath la kua kɔn advice kä social media. Jiö kɔn ni nɛy ti kɔn ya näk dhɔran cuɔr kɛ no̱o̱ŋ kä social media. Mi ca dee wul no̱o̱ŋ ni kɛ liŋu. Kä mëëdan mëë ci tuɔɔk kä Iran yɛ liŋ nɛy te gaat te kuɔ̱r, gaat duël gɔ̱r te kuɔ̱r. Mi te wi̱c jɛn kɛ jɛn bä kɛl wi̱i̱ bärɔw walɛ wi̱i̱ di. Mëë ca kä nä kɛn diaal pua̱nykiɛn diaal mëë ca kä thur. Wä mɛni kɔ̱kiɛn dee kuɔn dee yɛ tɛth thi̱n. Wä mɛni nhiamkiɛn, mɛni ciötkiɛn. Kɛnɛ thi̱n. Ba kä remember ni ciaŋ. Lakin kä Nuer community kä kɔn. Nɛy dee diaal ɛ ya näk kä Nasir. Nɛy dee diaal ɛ ya näk kä Pangak. Nɛy dee diaal ɛ ya näk Lɔkä. Pua̱nykiɛn kɛnɛ ni̱kä kakä thur. Kakä rol guäth kɛl mi dee kä thur dee ŋa̱c ɣöö nɛy ti kɛ nɛy dee ya näk. Ɛn tämɛ yäŋ bɛ tekɛ ciöt ti te thi̱n. Banɛ claim ni kɛ lɔr baaŋ. Thilɛ physical bodies te bi proof. Ŋa̱cni jɛ puc ɣöö na yakɛ nä, kä ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö na yakɛ nä, lakin ni walɛ in case mi tekɛ luk. Ma go̱rkɛ physical bodies sometimes. Yɛ mëë tuɔɔk Abiɛmnɔm. Kä Abiɛmnɔm case de mɛ a lɛp ni walɛ. Ma dee na jiɔ physical bodies kä tin. Banɛ wä kɔɔdan ya wä kuɔny thin. Advice ni ti la kam kɛ na ŋin la jiɔ na gaarɛ. Wuni nɛy ti nä. Ti a nä ti. Ran mi yɛ ji̱ mɛ ca mɛ a nä la ruɔl kɛ ruɔl bia la guäth kɛl bia thur diɛn bia thur. Then bia kɛ tɛr guäth kɛl in diaal. Bia la kɔ kɛl. Yɛ kɔ ya tɛr kɛn. Lakin nɔnɔ ca liŋ. Guɛcɛ yɛr mɛ a dɔ̱ɔ̱r ɛn kä kɔn. Kä dɔ̱ɔ̱r, ɛ dɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn kulɛ te kɔn ɛn ɣöö naath canɛ ciötkiɛn canɛ gɔ̱r kä piny. Kä canɛ kɛ thur ban kɛ la guäth kɛl in diaal ba kɛ thur. Ɛ pɛl ɛ jɛn kulɛ te kɛ nɛy ti̱n mɛ. Ɛ nɛy ti kuan lɛ guic cier mɛ kɛ dɔ̱a̱r kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ yan a thur kä nuŋ ɛ social media. Kuaŋ kɛn nɛy ti kuɛ pɛl kɛn. Ko kɛn nɛy dan mëë ya kä no̱o̱ŋ cɛ bi te di̱n ɛ. Mëë ya kä nɛn in pua̱nyni diaal ɛ kɔn dee ya nä. Kä ya kä kuny guäth kɛl in diaal. Ɛn nɛy dan te di. Te ram wi̱i̱ kui̱. Ti ram wi̱i̱ kui̱. Lakin lia̱a̱ mɔ te kɔn ɛ dee tha̱a̱ŋ nath ɛ. Kan te ca ŋäc ɣöö ya nä. Ti ti dee mi kuëë kä gaar cieŋ gua̱a̱r kɛ kɛn kɔn ba use ni walɛ la evidence. Ciöt ti diaal nɛn wanɛ mɛ ti̱nɛ. Wä mɛnɛ thuɔɔr ti ti thi̱n. Kɛ thuɔɔr kɔn kɛn thi̱n bikɛ ti thi̱n forever. Ci wi̱i̱ kään. But tëë ya lär kɛ Nasir kä Pangak wä mɛnɛ lɔw nuäär ni tämɛ. Thilkɛ physical bodies. Te ca thur nɛ ŋua ba ŋäc. Te cuɔp kɛ nɛy rɔ kuɔr. Ko nɛy dee ya nä ma bal kɛ kuɔr kɛn. Wä na bath dɔɔrä. Kä at least mi kin dee na dee kɛ luäŋ a thuɔl. Nɛy dee ya nä dee kɛ rol go̱o̱k kɛn dɔ̱ŋ dee mi cop wala mi tin mi a cop kɛn. And not one of the proofs. Lakin thilɛ ni yɛ kɛ nɔŋ tämɛ. Thilɛ ram mi dee kɛ jiɔ jɛn thi̱n ka yɛ ram mɔni. Ɣän yɛn tam nan te kɔn kiɛ tam te community dan. Pɛlkɛ kä ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ banɛ luk de jiäkdi ni walɛ canɛ ŋäc ŋäc. Kɛ ɣöö ni walɛ in mi wee tekɛ case mi lɛpkɛ. Mi wanɛ wee nɛnɛ kɔn ɛ yakä näk nɛy rɛ ti̱nɛ. Den wee dɔ̱ŋ ɛ yakä näk nɛy rɛ bath dɔɔr da̱ŋ rɛw, nɛy rɛ bath dɔɔr da̱ŋ diɔ̱k. A dɔ̱ŋ den wee ciötkiɛn kɛ ti̱n. Lakin ciötkiɛn kä pua̱nykiɛn kɛn ni. Pua̱ny nɛn dee a näk ti kɛn ni. At least muɔc kɔ number ma ba ŋäc ni ɣöö ɛn na a yak na puc. Ɛnɛ. Muɔc kɔ physical bodies te ba ŋäc. Te ya thur dhaman in dan a näk ni kɛ. Kɛn ni kɛ. Ba kɛ wä jiɛ wi̱n in tɔ. Thil wen ba jɛ thi̱n go̱o̱k kakä lät kanɛ lät in yɛ kɛn ɔ. Ɛŋu mi ka lät ni jɛ mi la mi wanɛ liŋ ni advice ni nɛn di kɔn in te social media ɣee yɛ mi ana na yuɔrɛ kɛ rol kɛ kɛl kä cuɔrɛ kɛ thur. Ɛŋu mi a dee lät ni nɔ. Kä la̱t jɛ nɛy ri kɔ̱ŋ. Cier mi a dɔ̱r in kɛ nɛy ri kɔ̱ŋ dɔ. A ta̱a̱dan ŋa̱r ta̱a̱m bɛ lɔŋ ŋa̱r.